إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مدل له ومن يدلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ارسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا وتركنا على المهجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد أو مسلمين جمع dirahmati oleh لرحمته ولله سبحانه وتعالى <applause> Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan manusia dan sepenuhnya berkehendak terhadap manusia itu. Tidak boleh kemudian manusia itu seenaknya memperlakukan dirinya. Tidak boleh kemudian dia menzalimi dirinya dengan tidak memberikan hak-hak terhadap dirinya baik dari segi ilmu maupun dari segi fisik jasmaninya Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan maka jiwa dan raga kita harusnya tunduk hanya kepada penciptanya yaitu Allah Subhanahu wa taala. Seseorang tidak boleh menzalimi dirinya. Apalagi sampai menganiaya dirinya. Apalagi sampai membunuh dirinya. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa la taqtulu anfusakum innallaha bikum rahim." Janganlah kalian membunuh diri kalian. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala terhadap kalian Maha penyayang. Segala hal atau tindakan yang dapat merugikan dirinya, apapun itu, maka itu masuk dalam larangan syariat. Tidak boleh dia lakukan. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia ya dalam menghadapi kehidupan ini itu membutuhkan keimanan. Membutuhkan ilmu. Sebab hidup ini berjalan tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan. Tapi sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala telah atur. Manusia bagaimanapun dia mengaturnya tetap yang terjadi adalah sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia bagaimanapun dia merencanakannya dan mengaturnya dengan detail akan ada hal yang berjalan di luar kendalinya. Sebab yang menentukan segala sesuatu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dunia ini darul imtihan. Tempat kita diuji. Allah Subhanahu wa taala mempergantikan situasi dan kondisi. Mempergantikan musim agar kemudian semua itu menjadi ujian seseorang bisa bersyukur mensyukuri nikmat sehat tatkala dia telah sakit mensyukuri nikmat lapang tatkala dia pernah merasakan sempitnya hidup mensyukuri nikmat kebahagiaan tatkala dia pernah merasakan kesedihan wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas Itulah hari-hari yang kami pergantikan di antara manusia. Allah Subhanahu wa taala ingin menguji kita. Allah mengatakan, "Wa huwal ladzi khalaqas samawati <mye> wal arda fi sittati ayyam <air> wa kana 'arsyuhu 'alal ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala." Dialah yang telah menciptakan langit dan bumi dalam enam hari dan arsnya berada di atas air dan untuk menguji kalian agar Allah subhanahu wa ta'ala menguji kalian siapakah di antara kalian yang paling baik amalnya Allah subhanahu wa ta'ala berfirman terhadap semua apa yang ada di muka bumi ini itu adalah ujian bagi kita inna ja'alna ma'alal ardi zinatallaha kami jadikan semua yang ada di atas bumi ini adalah perhiasan. Lina beluahum ayyuhum ahsanu amal. Agar kami menguji siapakah di antara mereka yang paling baik amal. Ada kehidupan, ada kematian. Itu adalah ujian dari Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mengatakan, Wa alladhi khalaka al-mauta wal-hayata liya beluahkum ayyukum alladhi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amal dialah yang menciptakan kehidupan dan kematian agar menguji kalian siapakah di antara kalian yang paling baik amal Allah Subhanahu wa taala berfirman wala nabluwannakum kami pasti akan menguji kalian bi syai'im minal khauf dengan sesuatu dari rasa takut wal ju' Wanaku simminal amwali wal anfus was samarat akan diuji dari rasa takut akan diuji berupa rasa lapar akan diuji berupa kekurangan harta kekurangan jiwa kekurangan buah-buahan wa basyiriss sabirin Allah ternyata ingin melihat sejauh mana kesabaran kita beri kabar gembira kepada orang-orang yang sabar Alladheena idza asabat-hum musibah tatkala mereka ditimpa musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mereka mengatakan bahawa kami ini milik Allah Subhanahu wa ta'ala dan hanya kepada-Nya kami akan kembali ulaika 'alaihim salawatun mir rabbihim wa rahmah bagi mereka orang-orang itulah yang akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan rahmat wa ulaikahumul muflihun mereka adalah orang-orang yang beruntung. La ilaihim shalawatun mir rabbihim wa rahmah wa ulai kahumul muhtadun. Mereka itu adalah orang-orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Dan pada akhirnya semua kita ini akan meninggal dunia. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua yang bernyawa pasti akan meninggal. Wa nabluukum bis syarri wal khairi fitnah. Kami akan uji kalian berupa keburukan dan kebaikan sebagai ujian bagi kalian. Wa ilaina turjaun dan kepada kami kalian akan dikembalikan. Maka dunia ini adalah darul imtihan adalah tempat di mana kita diuji. Dunia ini adalah masalah kita harus mengurainya dan melewatinya. Dan kematian bukan akhir dari segalanya. Kematian bukanlah akhir atau puncak sesuatu, bukan. Makanya perkataan yang dinisbahkan kepada Ali radhiyallahu anhu ya, mengatakan bahawa seandainya law anna mitna, seandainya kami ini mati, ya, turikna kami dibiarkan, ditinggalkan, tidak dihiraukan. Lo anna mitna turikna. Anda kata jika seandainya kita mati dan kita dibiarkan begitu saja, lakaan al mauturahatukul lihayin. Maka kematian itu adalah istirahat ketenangan terhadap semua yang telah hidup ini. Kalau sudah meninggal selesai. Walakin akan tetapi lau mitna buisna. Ketika kita mati, kita akan dibangkitkan wa nas'al dan kami akan ditanya di akhirat kita akan ditanya ba'da za setelah itu setelah kita meninggal an kulli syai'in terhadap segala sesuatunya yang pernah kita lakukan segala sesuatu akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala perhatikan bagaimana kehidupan dunia Kata Allah Subhanahu wa taala wa adrib lahum masalal hayatid dunya kama salimain anzalnahu minas sama berikan perumpamaan kepada mereka tentang kehidupan dunia seperti air yang diturunkan dari langit ya kemudian fakhtala tabihi nabatul ar, menyubuhkan menyuburkan tanaman-tanaman fa asbaha hashiman setelah itu menjadi kering layu ya tadruhur riyah yang kemudian habis ditiup oleh angin Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir. Dan Allah Subhanahu wa taala mampu atas segala sesuatu. Al mal wal banun zinatul hayatid dunya. Perhatikan bagaimana harta keturunan itu adalah perhiasan dunia. Wal baqiyatus solihatu khairun inda rabbika wa khairun amala. Dan yang tersisa berupa amalan-amalan kebaikan itu lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala dan hal yang paling baik untuk kita harapkan. Wa yauma nusayyirul jibal. Perhatikan bagaimana di hari kita memperjalankan gunung. Ya. Wa taral arda bariza. dan engkau melihat bagaimana bumi itu diratakan. Fasyarnahum wa lam minhum ahada dan kami kumpulkan mereka tidak ada satupun orang yang dilewatkan Semuanya akan dibangkitkan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa uridu ala rabbika saffa dan mereka kemudian akan dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan susunan yang rapi. Kata Allah Subhanahu wa taala lakad ji'tumuna kalian sekarang datang kepada kami sebagaimana khalaqnakum awwalamarrah seperti pertama kali kami menciptakan kalian. Seperti pertama kali keadaan kalian ketika kami menciptakan kalian dan kalian menganggap allan naj'ala lakum mau'ida bal za'amtum kalian menganggap bahawa kami tidak akan menjadikan bagi kalian waktu hari di mana kalian akan kami kumpulkan akan kami bangkitkan wa wudi'al kitab ketika catatan amal ini diletakkan Fataral mujrimina musfiqina mimma fi engkau akan melihat orang-orang yang melakukan dosa dan maksiat musfiqina mimma fi mereka merasa takut terhadap apa yang berada di dalam kitab ini yaitu catatan amalan manusia apa yang dia lakukan wa yaqulu ya wailatana lalu kemudian dia mengatakan mali hadzal kitab kitab apa ini La yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsahha. Tidak ada yang ditinggalkan, yang kecil yang besar semuanya tercatat di dalamnya. Wawajadu fi wawajadu ma 'amilu hadirah dan mereka mendapati apa yang pernah mereka lakukan itu tertulis di dalam kitab itu. Wala yazlimu rabbuka ahada. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menzalimi seorang pun kematian bukan akhir dari segalanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yauma idzin tu'radun." Pada hari kiamat mereka akan diperlihatkan, mereka akan diperhadapkan. "Wa la takha minkum Tidak ada yang bisa sembunyi di antara kalian. "Fa amman utiya kitabahu bi orang yang menerima catatan amal kebaikannya dengan tangan kanannya, tangan kanannya orang yang menerima catatan amalnya dengan tangan kanannya maka dia mengatakan ha umukra'u kitabi ayo lihat baca kitabku catatan amalku inni zanantu anni mulaqiya saya sudah menyangka bahawa pasti akan saya akan temukan ya kebaikan yang dia lakukan pasti dia akan dapatkan balasannya fa huwa fi'ishatin radiyah dan dia berada dalam kehidupan yang diridai yang senang Fi jannatin 'aliyah berada di surga yang paling tinggi kutufu hadaniyah di mana buah-buahannya itu mendekat dekat untuk dia ambil dan petik kulu washrabu hani'an bima aslaf fi ayyamil makan dan minumlah sebagai balasan terhadap apa yang engkau pernah lakukan di dunia wa amma man utiya kitabahu bishimali Perhatikan bagaimana orang yang menerima catatan amalannya dengan tangan kirinya. Fayakulu ya laitani lam uta Dia mengatakan alangkah celakanya seandainya saya tidak perlu menerima kitab ini. Walam adri ma hisabiyah dan saya tidak perlu bagaimana hisab saya. Ya laitani kanatil qadiyah. Dia mengatakan saya mengira bahawa kematian itu akhir dari segalanya. Magna agna anni maliyah hartaku tidak lagi berguna untukku halaka anni sultaniah kekuasaanku tidak lagi berfungsi untuk membela ku khudhuhu fagulu kata Allah ambil dia belenggu tangannya di di di, di leher bagian belakangnya khudhuhu fagulu ثم الجحيم صلوه kemudian lemparkan dia ke dalam neraka yang menyala-nyala Summal jahi masallu Summa fi silsilatin Ta'zar'uha Sabau nadi rawan fasluku kemudian rantai dia dengan rantai yang sepanjang 70 hasta. Dia nahukan ayat ayat minubillahil azim. Karena dia tidak beriman kepada Allah subhanahu wa taala. Walayyudhu ala taamil miskin. Dia tidak pernah memberikan dorongan menganjurkan untuk memberi makan orang miskin falaysa lahu hahunnal yauma hamim dan mereka dan dia tidak memiliki teman pada saat itu wala ta'amun illa min dan juga dia tidak ada makanan kecuali dari darah dan nanah la ya'kuluha illal khati'un dan itu hanya dimakan oleh orang-orang yang suka melakukan dosa dan maksiat kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebesar apapun masalah yang kita hadapi, yakini bahwa itu berjalan sesuai dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Mengakhiri hidup bunuh diri itu bukan akhir dari segalanya. Kematian bukan menyelesaikan masalah. Kematian adalah awal dari segalanya. Awal dari pertanggungjawaban terhadap apa yang selama ini kita lakukan di dunia dan amal itu tergantung akhirnya kata Nabi SAW dikatakan hadis surat Bukhari dan Muslim dari Sa'ad dari Sahal Ibn Sa'ad As-Sa'idi beliau mengatakan bahawa Nabi SAW memperhatikan satu orang yang sedang memerangi orang musyrik Kemudian Nabi SAW mengatakan perhatikan siapa di antara kalian yang ingin melihat penghuni neraka. Lihatlah orang ini. Maka mereka atau salah seorang di antara mereka fatabi'ahu mengikuti jejak orang tadi itu. Memerangi orang-orang musyrik. Lalu kemudian hatta jurih ternyata dia terluka. Luka yang sangat parah membuat dia tidak bisa tahan dengan penyakit tersebut. Kemudian dia menjadikan ujung pedangnya bainas di antara dadanya di depan dadanya lalu kemudian dia tindih pedang tersebut lalu kemudian tembus ke belakang lalu kemudian dia meninggal kata Nabi sallallahu alaihi wasallam innal abda la ya'malu kama yarahu nas sesungguhnya seorang hamba beramal sebagaimana pandangan orang pandangan manusia dia melakukan amalan penghuni surga wa innahu lamin ahlin nar padahal dia termasuk penghuni neraka wa innal abda dan ada orang ada hamba yang pandangan manusia bermaksiat dia melakukan dosa wa innahu min dan sedangkan dia termasuk penghuni surga kata nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bi khawatimiha amal itu tergantung ujungnya amal itu tergantung ujungnya maka kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kiranya kita dianugerahi husnul khatimah akhir yang baik aku qulu qawli <toskip> hadha wa astagfirullah li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin wal muttaqin ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قوم مسلمين جمع جمعة سمعة رحمة ولي الله سبحانه وتعالى Besarnya dosa orang yang membunuh dirinya Karena bergesernya akidah dan keyakinannya bahawa Allah subhanahu wa ta'ala yang menentukan segala sesuatu dia telah berada di puncak su'uzan kepada Allah yang menciptakan dan mengatur segala sesuatu bahawa apa yang dia rasakan saat ini ya, tidak akan berubah dan tidak akan bergeser dari itu makanya perbuatan ini termasuk perbuatan yang sangat diharamkan di dalam Islam. Ancamannya disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairata radhiyallahu anhu Nabi mengatakan man qatala nafsahu bihadidatin siapa yang membunuh dirinya dengan besi apakah pedang atau parang tombak dengan besi fahadidatuhu fiyadihi. maka besi itu nanti di akhirat akan berada di tangannya lalu kemudian dia tusukkan dirinya fi batnihi di dalam perutnya fi nari jahannam khalidand fiha abadan khalidand mukhalladan fiha abada senantiasa terus menerus dia akan menusukkan besi itu ke dalam perutnya di neraka itu keadaannya sudah masuk neraka lalu kemudian keadaannya seperti itu wa man syariba samman summan siapa yang meminum racun siapa yang meminum racun faqatala nafsahu membunuh dirinya maka racun itu yatahasahu. dia senantiasa akan meneguknya fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abada dia akan senantiasa meneguk racun itu di neraka kekal dikekalkan selama-lamanya wa man taradda min jabal faqata nafsahu siapa yang lompat dari ketinggian dari gunung dari gedung dan selainnya faqata la nafsahu sehingga membunuh dirinya maka fa innahu yataradda fi jahannam di akhirat nanti dia akan senantiasa lompat ke dalam api yang menyala-nyala khalidan mukhalladan fiha abada dia kekal dikekalkan di dalam neraka selama-lamanya ancaman yang sangat keras dari Nabi sallallahu alaihi wasallam maka satu hal yang harus selalu kita perhatikan yaitu keimanan dan akidah kita selalu saya ulangi di banyak khutbah bahwa untuk memperingatkan diri saya dan kita semua bahwa hal yang paling pertama yang akan dibentur, dihantam, ditabrak ketika ada masalah adalah akidah dan keimanan kita. Ketika seseorang terkena musibah kematian yang akan langsung mengenai hatinya, keyakinannya dan akidahnya, sanggupkah dia menerima ketentuan itu atau tidak? Segala masalah dan musibah yang menimpa kita di muka bumi ini, maka yang pertama yang akan digoyangkan oleh syaitan adalah akidah kita dan keimanan kita maka senantiasalah kita ya belajar dan menguatkan akidah kita dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala as-sabat agar senantiasa kita ditetapkan di atas jalan yang baik di atas hidayah di atas keimanan di atas petunjuk dan kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah dalam keadaan راضية مرضية. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعوات. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi alamin wa aqimus salah Bismillahirrahmanirrahim hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan jangan kalian melakukan kesyirikan